taas kõikidele vaatajatele, Kristjan Küma taas kord siin, käes on 22. veebruar ja kell on 6.16 ja nagu te näha võite, siis ma olen ennast fucking üles löönud ja mitte sellepärast, et mul oleks nagu kuhugi minekut, ei, kaugel sellest, nagu te kõik teate, siis televiisorisse on ja tegelikult vist igale poole mujale meediasse on ka jõudnud selline reklaam nagu hakkame sättima. Kuhu me ennast sättima hakkame? Ma saan aru, et mingid poliitikud ja tähtsad inimesed enda arust hakkavad sättima ennast vabariigi aastapäeva vallile ja mõned hakkavad sättima ennast tööle ilmselt, sest kell on hommikul 6 läbi juba ja mõned tegelikult päris suur hulk inimesi hakkab ennast sättima ja kaasa arvatud mina Lätti minekuks, sest muidugi 24.02 Eesti maksud sõidavad Lätti, sellepärast et meie Toompeal olevad inimesed on nii toredad olnud ja on meile peale pannud sellised toredad aktsiisid, mis on sundinud meid Lätti minema, sest seal on hinnad palju odavamad ja juba see Lätti sõit tuleb kasulikum, kui osta teatud summa eest, kui osta näiteks mõnest teisest poest, näiteks Võru linnast. Ja kuna meile asub Läti suhteliselt lähedal, siis win-win meie jaoks, sest suhteliselt me paneme siit mingi pool tundi Lätti, ostame sealt oma kraami, tuleme tagasi ja oleme mingi 50 euri rikkamad, sellepärast et me ei ostnud Eestist. Ja pealegi seal on küttega odavam, alkohol on odavam ja ühesõnaga seal on põhimõtteliselt kõik odavam peale ravimite, aga no neid me saame siit ka ja noh, ühesõnaga miks ka mitte osta sealt. 24. loomulikult nagu ma maininud, olen mingi 10 erinevas videos, et 24. läheme me Lätti ja minejaid on üllatavalt palju tegelikult. Rohkem kui oleks seales vist osanud arvata, enamus mõtlesid, et mis seal ikka tuleb, et mingi paarsada inimest võib-olla tuleb ja tänaseks on paarisajast saanud juba mitu tuhat. Hinnatavalt kuskil terve Eesti peale tuleb 3000 inimest kokku, mis on tegelikult päris suur number, sest tegemist on siiski meeleavaldusega ja me loomulikult protesteerime Eesti uue maksupoliitika vastu ja meie aktsiiside vastu, sellepärast et nüüd on lihtsalt täiesti põhjuseta, täiesti lambist tõstetud nii kõrgeks, et Eesti inimesed on reaalselt kõik marru aetud, et mida värki on ju, et mis kuradi pärast te seda teete, ma ei saa aru. Kokkuvõttes on riik hoopis kaotanud tänu nendele maksutõusudele, mis on viimase paari kuu jooksul siin tehtud ja viimase aasta jooksul. Ma ei saa aru, mis põhjusel neid tehakse. Ja nüüd hakkavad poliitikud rääkima, et äkki me peaksime selle nüüd maksud kõik 2017. aasta tasemele viima. Hilja juba, sest suhtes, et inimesed käivad Lätti ja nad jäävad ka edasi käima, sest ega inimene pole rumal, inimene läheb ikka sinna, kus on odav. Vähemalt need, kes saavad minna, need, kes Tallinnast käivad, no need loomulikult ei hakka iga päev Lätti käima, sest siis ei tasuks asi ära ennast lihtsalt. Aga jah, 24. tullakse üle Eesti massiliselt kokku ja minnakse Masalatsasse või Matsalatsa või noh, kes kuidas kutsutada nime, panen selle siia alla. Ja siis ühesõnaga saame seal kokku, seal on väike koosviibimine, loomulikult teen ma sellest video, sest see on lihtsalt nii suur ja nii võimas üritus, et sellest lihtsalt peab osa saama. Video algab raudselt kuskil siin Võru linnas, väike tutvustus, väike sõit, väike ülevaade, väike sõit Lätis võib-olla ja väike timelapse võib-olla sinna vahele, siis kindlasti Matsalatsas või Masalatsa või mis iganes selle nimetus on. Seal on väike mingi tunniajane koosviibimine, ma üritan toolest kindlasti video teha, ma arvan, ma panen tolle täiesti eraldi videona üles. Ja siis väike tagasisõit, käime Alko 1000 läbi ja nüüd enne kui kõik nagu ära flipivad täielikult, ma ei lähe Alko 1000-sse sellepärast, et endale otse loomulikult midagi osta, sellepärast, et nagu reaalselt enamus inimesi teab, mina
üldjuhul nagu joon täiesti minimaalselt, reaalselt mingite pidude ajal või kunagi. Üldjuhul ma kanget nagu väga ei joo tegelikult. Mingit šampust või midagi kõige rohkem. Võib-olla natuke veini proovin, aga see on ka nagu limiit minu jaoks ses suhtes. Et ma ei lähe endale jumala eest alkohot ostma, ma ostan ka teistele, kes lihtsalt on liiga laisad, et ise Lätti minna. Sest nagu, come on, see on mingi 50-60 kilti sõita Võru linnas. Come on, nagu väga raske minna. Et noh, ses suhtes kõik, kes seda vaatavad, on ju, ärge nüüd hakake kommenteerima, et tegemist on alkoralliga. Ei rahunege maha nüüd kõik. Chill! Tegemist ei ole alkoralliga, see ei ole üldse kavandatud niimoodi. On ju? Kõik meedia, mis räägib, et tegemist on alkoralliga, ei ole sellepärast, et teel sinna meie Alko 1000 ei peatu, vaid me paneme sealt edasi Masalatsasse ja seal on mingi koosviibimine ja siis me tuleme tagasi ja siis kõik need, kes tagasi sõidavad, need ei ole enam selle üritusega seotud, need lihtsalt on oma pead ja lähevad siis ise omast vabast tahtes sinna Alko 1000-sse. Ja ma lähen ostan muidugi endale ka juua või mida iganes seal müüakse, eks ma näe, sest ma ei ole sealt käinud varem. Ja siis ostan endale ka mingi väikse koguse valmis, lihtsalt väikse kuuparu, sest midagi peab ju jooma. Loomulikult ma ilmselt võib-olla alkoholi enda jaoks ei osta ja ilmselt mitte, kohe kindlasti mitte tegelikult. Nii et jah, tegemist selle ürituse puhul on siiski protestiaktsiooniga Eesti uue aktsiisipoliitika vastu. Me protesteerime alkoholiaktsiisi vastu, kütuseaktsiisi vastu ja tubakaaktsiisi vastu ja põhimõtteliselt kõik aktsiisid, mis on tulnud ses suhtes, et kuna kütuse hind on nüüd müstiliselt kõrgeks läinud, siis tänu sellele lähevad ka kõik ülejäänud kaubad kallimaks, mis tähendab seda, et Eesti inimesele jääb vähem kätte tänu uutele maksudele, sest kaup läheb ju kallimaks kogu aeg ja ma olen ise seda pidevalt tähele pannud, et kaup lähebki kallimaks niimoodi vaikselt. Ta läheb niimoodi sendi haaval, aga ta ikka läheb kallimaks. See, et nüüd tulumaks on 500 eurot, see on tegelikult poolelt just kui inimeste petmiseks mõeldud, sest päris paljud ei saa tegelikult teda 500 kätte. Mina kaasa arvatud, sest ma teenin kuskil 1200 ja rohkem kuus. Küll mitte puhtalt kätte, aga neto või põhimõtteliselt kui maksud mitte maha arvestada, siis ma teenin kuskil 1400 kuni 1500 kuus. Ja see tähendab juba seda, et tollest 500 hakkab maha minema ikka päris paljus. Nii et mina vähemalt viimase 2 kuu jooksul ma ei ole veel toda 500 näinud. Nii et jah, päris karm värk. Ütleme niimoodi, et see 500 eurot, mis nüüd oli, see oli nagu usskompsu otsas. Eestlane on nagu kala. Näeb, ujub vees, vaatab, oi, ussikene, läheb ja hammustab ja siis tuleb välja, et seal otsas on komps. Ja põhimõtteliselt ongi olukord justkui niimoodi, et see 500 eurot, mis nüüd oli nagu see ussikene ja seadus, mis tolle raha taga oli, ta on konks. Ja paraku kõik inimesed olid nagu vaimustusest tollest 500 eurost, et vau, me saame 500 eurot tulumaksu vaba, me saame mega palju raha nüüd juurde. Ja siis aeg-ajalt hakkas jälle tulema välja seadusi, mis tolle raha taga oli, et kui sa oled pensionär ja sa töötad, siis sa ei saa toda 500 ja kui sa teenid nii palju, siis sa ei saa ka nii palju kätte. Ühesõnaga, too 500 eurot saavad need, kelle palk on mingi madalam kui 1000 eurot, kes saavad kätte mingi 600-700 eurot. Nemad saavad jah, tolle 500 eurot ja nemad võivad õnnelikud olla ses suhtes. Väga hea neile, aga ülejäänud põhimõtteliselt väga palju juurde ei saa. Kui sa teenid üle 2000, siis sa hakkad juba kaotama, nii et jah. Ühesõnaga jah, me lähme siiski 24. protesteerima maksupoliitika vastu ja mõnes mõttes ka lähme Ossinovski vastu meelt avaldama.
sest tema oligi põhimõtteliselt see, kes kõik selle uue maksusüsteemi meile siia letti lõi ja ühesõnaga kogu Eesti rahva tema vastu, iseenda vastu üles keeras. Sest jah, ma arvan, et kui inimesed oleks teadnud, et Ossinovski sellise pasaga hakkama saab, siis ma arvan, et valimistel kindlasti ei oleks keegi teda valinud. Aga noh, kuna keegi ei osanud seda ette arvata, et ta siukse hullumajaga hakkama saab, siis jah. Ei noh, paraku meie valime ju erakondi ja me ei vali otseselt inimesi ja siis põhimõtteliselt isegi kui Ossinovski oleks saanud ühe hääle, oleks ta võib-olla olnud Riigikogus ja oleks ikka oma siit edasi keetnud seal. Nii et jah, ma arvan, et järgmistel valimistel Ossinovskit väga enam keegi ei vali. Ma kardan, et ta saab võib-olla ainult ühe hääle ja see on võib-olla ta enda oma ainult. Nii et jah, ütleme niimoodi, et meie praegune valitsus peaks tegelikult tagasi astuma ja peaks koostama uue valitsuse, kes nagu üritaks nagu seda asja nagu natukene klattida, sest tegelikult tänaseks päevaks on see olukord ikka väljunud totaalselt kontrolli alt. Ja noh, asjad on võtnud ikka väga-väga halva pöörde. Ja noh, Eesti inimesed paraku lähevad sinna, kus on odavam. Ja meile kõige lähem odav koht on Läti. Ja loomulikult meie poliitikud teevad nägusid, et oi näete, Eesti inimeste alkoholi tarbimine on vähenenud. Tegelikult ei ole vähenenud mitte meie alkoholi tarbimine, vaata, et Eesti inimesed hakkavad tänu Läti odavale alkohole vaata, et rohkem tarbima. Probleem on selles, et Soomest ei käi inimesed enam meilt ostmas. Ja selle võrra tuleb meile vähem maksutulusid. Sellepärast, et come on, kui meil on hind sama, mis Soomes, siis ei ole mõtet ju Eestis käia ostma, siis sama hästi nad võivad Soomest edasi osta. Või siis saadavad mingi suure reidi lihtsalt Lätti, kes toob sealt odavalt. Nii et jah, see on siis nüüd üks väike teema, millest ma tahtsin rääkida. Teine teema on see, et YouTube on mulle rämedalt näkku pannud. Viimased aasta aega ma sain AdSense'iga reklaamide pealt natukene tulu. Noh, mõne sendi, tegelikult see ei olnud väga palju. Aga 20. veebruaril see kõik muutus ja ühesõnaga mina ei saa enam mitte mingit tulu. Ma olen selle aja jooksul, mis mul on see reklaamide värk olnud, olen ma teenin mingi 27 eurot ainult, aga nad ei maksa enne välja, kui ma 70 teenin. Et tänu vaatajate vähesele huvile on minu kanal põhimõtteliselt reklaamivaba. Teile on see muidugi hea, mulle natukene kehv. Ses suhtes nüüd samas võivad tulla välja ka sellised videod, mis enamusele reklaamijatest poleks nagu nii sobinud. Ja nüüd paneme need letti, sest reklaamijaid ju pole. Nii et jah, nii et siis sellised olukorrad meil Eestis ja ka YouTube'is. Nii et jah, rohkem ma vist ei tahagi midagi teile rohkem rääkida. Sest mul on jätkuvalt haige natukene, enam-vähem mingi nädal aega ja sellepärast pole väga neid videosid üles tulnud. Nii et veel kord, järjekordselt, nagu ma iga video lõpus olen öelnud. Tänan vaatamast, likeige, kommenteerige, subscribe'ige, jätke oma kommentaare, ärge heitige jumala eest. See oleks nagu kõige mõttetum, sest kustutan teie kommentaarid nagu nii ära. Ja siis likeige ja siis jätke oma positiivseid kommentaare ikkagi. Ja vajutage kellukest, et saada teada, kui mul uus video üles tuleb. Sest YouTube minu videosid väga nagu ei taha näidata teie streamis, nii et peate vajutama kellukest, siis saate teada, kui mul jälle uus video üles tuleb. Ma ei tea, kui paljud seda on teinud, 160 tellijast võib-olla heal juhul üks. Too oleks ka päris hästi. Nii et jah, tänan vaatamast ja kohtumiseks!